Tung di kape
wargaon tetap waspada pada waktunya. Ima pangeran nami di bagasa sadarion unang halawan lasni rohata di partikianon. Alani sian nasaroha do todi martangiang mahida. Ale Tuhan debata ama anak dohoto di porbadia para seroha na sumurung marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate Tuhan di sobah roha nami na pungot tuasi do holong ni roham. Na totong madongani jalan na manangan-nangan padalanan ni ngolu nami. Amang nabasa di partikianon. Ditatak horo kami sa surgo habadia ummi. Ima di namar pungu, namar hula-hula marboru, namar hula-hula marboru. Dohot akan namar siha holongan di partikianon. Ima makamalate tenggan ni basam. Ima marhite naung marsiha holongan anak dohot boru ni huriam. Marhite mali Tuhan di partikianon. Naing borohat mahami madapotoko. Mangala pasu-pasu parbogasok siya ko marhite-hite huriam masih maruham. Dongani jala pargogoy mahami saluhuna. Asa di bagasan las niroha dohot dami na siya ko. Ulaw nami madala di partikianon. Nang dinamalunut ulaw ni pamoron nami anon ali Tuhan. Pos dorohan nami na jongjongamu ulaw ni. Asa mardala di bagasan dame dohot las niroha na siya ko. Jala lihonom mali Tuhan. Tiur ni roha, tiur ni pikiran tarlumoy mali Tuhan. Tiur ni ari. Asa di bagasan sodang na siya ko ulon nami mardalan. Di bagasan dame doholas ni roha. Gabe dalan ni pasu-pasumay tu saluhut na hami marsangap warmu na sumba diai. Amang nabasa hubot hami berdosa na gudang do hami nabadia anggoho. Orasi mahami siya saluhut sa doson nami. Asa atung tamahami saluh na habaran ni pasu-pasum. Di bagasan gor anak mo Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami jalo hami rapdo tanyang nami. Didongani asini rohani tu hatta Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani debata ama. Dohot parsauran ni to di porbadia mahita. Ola nion rodi sa leleng ni leleng na. Amen.
Dua acara pamasu-masun di Tikio alani partording di acara di Hita di parture ni pamasu-masun di Arisadario ima acara di halaman 5 jala adona king informasi tuhami adong do korusian para anak do parbuhu alanian non korusian para anak ima kor Gloria Iksaudi dohon kor ama ia non nilihom mapartikian di poin nomor 4 dungisian parburu imasian huriat tahun kor ina Sabtu ima di poin nomor 7 dung sipul jamita alan ini adorang sota buka acara tari tikion jumolohita martangiang di bagasan rohat tawi martangiang kita amin. Mari dihita buku di nomor 150 lalu ayat
goa ni dibata amata, doh goa ni anakna Tuhan Yesus Kristus, doh goa ni todi parbadia, amin martaniang mahita. Ali Tuhan dibata amanami na di Banua Gijang, hodo na mangaturhon pardongan saribiogi. Tidak hodo dengan nanyon na magsangkap na yung marbagas. Jalan narodo na sida mangido pasu-pasu. Sai tatap panasida di bagasan asiniroham. Pasu-pasu jalaramuti manasida marhite iti pakaholongi. Rajai manasida marhite iti toti parbadia. Asa mamuka jalamarujung di bagasan dame pardongan sarebeon nasidai. Tangohon matanion nanion. Aranare siroholong niroham. Amin. Pinasama partikiano. Parjulungan kor gloria exaudi dumisi dungi udukma kor aman. Kurasa kasih-Mu Tuhan mengalir di setiap hidupku, takkan pernah berjalan sendiri. Hadir-Mu Tuhan
Mari Demita, siap UPD nomor 490 dan Ayatul. Martanyang mahita asini roha madihamu doho dame nasian di mata ama doho sian anaknya Tuhan Yesus Kristus. Amin. Punguan namarlas ni roha lumobi madihamu na dua nanay mancalo pasu-pasu parpunaso hata ni debata nagadesi paingot tihamu ima natar surat di Joshua pintu 24
ayat 15c. Dari kitab Yosua pasal 24 ayat 15c. Pujahama dihita satu pun. Alai anggo ahu dohot dongakku sajabu ikon jahobado oluan nami. Tetapi aku dan seisi rumahku, kami akan beribadah kepada Tuhan. Idosa gabe mar bahasa Indonesia ala sahak do informasi Tuhami ia panguli dan siang kita ho Batak, tetapi yang berasal dari kebudayaan India. Jadi langkah lebih baik kita tidak timpang dalam memahami firman ini, sampai juga kepada pengantin pria yang agar dapat dipahami untuk membuka rumah tangga yang baru itu. Keluarga di dalam iman orang Kristen itu dikatakan sebagai gereja kecil, yang dimana arti gereja itu bukan tentang bangunan yang berdiri, bukan hanya tentang sebuah tempat untuk peribadahan, tetapi gereja itu diambil dari kata eklesia, yang artinya seseorang atau persekutuan komunal yang telah dipanggil keluar dari yang namanya kegelapan, masuk ke dalam terang. Itu sebabnya keluarga itu dianggap menjadi sebuah gereja yang kecil atau perkumpulan orang-orang yang telah dikuduskan. Oleh karena itulah akhirnya gereja berangkat memahami bahwa perkawinan itu juga adalah sesuatu yang telah dikuduskan oleh Tuhan. Itu sebabnya setiap siapa yang akan membuka sebuah keluarga yang baru, dia akan dihantarkan datang ke gereja untuk menerima berkat yang kudus itu, agar keluarga yang dia bentuk menjadi satu bagian dengan gereja yang kudus tadi. Itu sebabnya ada ungkapan dalam pemberkatan, dalam berkat perkawinan yang nantinya akan diperdengarkan untuk meneguhkan kalian berdua, yaitu kalau di Hatabata hidup na pinadomu ni dirata dan jadi silangon dicoba dan pinalahu mamuka sada rumah tangga lebar. Allah yang Tuhan di bagasan pikion menghidup itu
asahoma nama masu-masu anak doa porni marhiti hatam nanunga marsaringa rin as totok paingoton nesi lahu marsidutu di bagasan avosyo mancalo pasu-pasu pardongan sari bioni lahu amuluhunu nasida di udun imulu nasida tujuan posrohan amin itu saat di Roma gulu di anak doa mulai di madiwali Tuhan marsaringan mahatam di tonga-tonga di gulu di anak doa asagagi sadar rumah tangga tapi berkalian jadi sadar rumah tangga calo pasu-pasu doa dan jadi abawang di pasu-pasu di bagasan kuat yang aku Yesus Kristus martanya itu. Amin. Binasa musibah tikelo tukor ina satu. Sian buku ini nomor 160 ayat 102.
Raj Naiker, dohot oroan lumenga pita detauli opusungu ditahi rohamudon wae nai marbagas alai takta mahala Kristen marbagas somon sibiribegu atong tanihong kamuma julu hatani debata tarimo turuhut ni pardongan saripeon ni halak Kristen dung ditopa dibata jolmai didong ibanama dang dinggan sasada bawai pucuk bahe masada buru-buru pangurubi di ibana bahe akuk ni didong Tuhan Yesus ganup na paulakon na niolina ia soala ni namarmaina na para kuposa pangalakuk do nang namapuat nasiragi atau na pinadomo ni debata dan jadi sirangon ni colna. Parangihong kamu manatama di Tuhani marguru tu satok lomo ni rohana mar parwehon parbuin marhite-hite sanhut ulawan naringga atau somon akan namar parangihun hata di batama sumolukon para sini roham dohot habasar dohot haserekon ni roha masih paunia mahamu dohot masia-sia salhut ritik ni roha muruk rimas anu kahiot dohok pangicahioni dauma siapa alai dikicap di saluhut nai masih hamologama ai idu rahu-rahu ni nasundika dungi dame nasiat debata ima mangarajai di bagasan rohamu jala saluhut nabi nahi muna marhite-hite hata manapapahena totong mai marhite-hite koar ni Tuhan Yesus asa ibana mangarajai rohamuna dohot ulau muna atau nungna dirigi hamu hata ini batang tarimo turuhun ni pardongan saribioni namaluk maahun waing jumolo diho ali pakuli olo doho maka jok-jokon di jolo ni debata nau poto saluhu do di jolo ni akadongan na bumudiso na dipangido rohando si lumenga pita getauli opusunggo olo doho maka jong-jokon di jolo ni debata na niririmon gabidongamu saribu olo doho maka holongi ibana siang nasa roham doho mangulahon siang nasa dogo uhud mar parangihon parangi nabadia rap dohot ibadah naolo doho manganjuanju dohot hagalion
tung surah umurang parangin jalana sotupa paulahomu manang tadi kolongmu iban paima disirang hamatiak kamu suku molo nau sadar roham mangului salhun nai alusima siang ias nirhan. Belum saya di Pargogo I Tuan I Ma'ahu Batu Pahun Saluhut Nahi Namanuku ma'ahu dohok diho alinam si lumengga pinta ditauli opusuk niririt ni si parpin raj naik bahet donganan saripe nau doho maka jong-jong kon di jolon di debatan nau boto saluhu doho di jolon di dongan na pungu di son na di pangido rohamdo si parpin raj naikero gabi sinodukmu ono doho maka holongi ibana sian nasa rohan doho marpangalahon na kure mararukon iban dohok marparangi hon parangi nabadia Papua halak Kristen jala nasotupa mahilolok ko manang tadi kolom iba paima disirang kamatiak kamu suko molo nam sadaro ham mangului sarunai alusima di bagasan rohan nayas olo saya di Pargogo Tuhan ima ahu Patu Pahun Saluhut Naik atau masih dehon tangan siamu mahamu babua hotni pada muna ni debata doau nama puan hatana tuhamu di bagasan goar di debata ama ana dohot di parbadia doau madok na pinadomu ni debata dan jadi sirangon ni colma di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama di sodako Tuhan di batama bohina Tuhanmu jala asima rohana midahamu di dopako Tuhan di batama bohina Tuhanmu jala di pasaur hom madamena tutok di munabi. Amin. Ya, pertama sekali kita pasti mengucap syukur kepada Tuhan karena boleh pada hari ini Tuhan berikan waktu bagi kalian berdua, bagi kita boleh melangsungkan pemberkatan perkawinan di gereja ini. Pastinya rasa syukur itu juga ikut hadir di dalam gereja ini. Ya, keluarga besar gereja HKBP Mual Nauli turut bersyukur kepada Tuhan dan bersukacita atas telah diterimanya pemberkatan nikah untuk kalian berdua. Dan ungkapan sukacita gereja dititipkan melalui pemberian Bible ini, di mana dalam buku ini dituliskan sejarah pengenalan pengetahuan kita tentang Tuhan, mulai daripada sejarah karya-karya yang luar biasa. Doa kami, pesan kami, buku ini jangan hanya sekedar menjadi pajangan di rumah yang sebagai hanya simbolis atau penanda tentang menjadi keluarga Kristus. Tapi besar harapan kami dan doa kami kepada Tuhan, buku ini senantiasa kalian baca setiap hari agar keluarga kalian tetap dibumbui dengan firman Tuhan hingga
apapun rintangan yang kalian hadapi, keluarga ini tidak akan pernah karam seperti karam di kapal. Oleh sebab itu, bawalah buku ini ke setiap persekutuan orang-orang kudus nantinya yang akan kamu hadiri. Dimohonkan jangan nanti begitu rapi sekarang buku ini diberikan karena tidak pernah dibuka dibaca, ini juga dimakan. Tandanya kalau ini sering dibaca seperti buku-buku yang lainnya, yang lama kelamaan juga akan menunjukkan bahwa buku ini sering dibuka dan dibaca. Terima kasih, Tuhan memberkati. Boleh. Pemberkatan ikan telah selesai. Oleh karena itu kita ujungi persekutuan kita ini. Marhite namarenti hita ukwede nomor 150 sia do hududna hukmah hita isi pasahato peliata. Tuhan Yesus
Natutuma perbuatan ibagasan tikyo marhiti narap hita mandok di taniang ali amanami. Ali amanami na di banawan ijang. Dosa nami, serupanisa nami, dosa di luar dosa kami. Unang kami itu iyo itu pengujunan. Kedua mahal siapa? Ayo asini rohani Tuhan Yesus Kristus, olongi rohani di bataan, doh persauran itu di perbadiam, na mandongani hamus saluhutna. Amin.